Helo, enw fi yw Dream a rydw I yn y cynnyr ysgol. Helo, fy enw I yw Calwm a rydw I yn y cynnyr ysgol. Blin dwytha, fe nes I cymryd rhan yn y cor, tîm pelroed a'r tîm peldroed. Mae yna gwasanaethau dolyg bob blwyddyn, Eisteddfod yr ysgol, Eisteddfod Cymru ac y band. Yn yr clybiau, mae'r chweched yn eu rhedeg nhw, felly mae pawb yn cael y siawns I gael y galw wybod y chweched dosbarth. Wythnos dwytha, roedd ni mewn cyfarfod gyda Sally Holland oherwydd rydw I yn llisgenad hawliau plant blwyddyn 8. Mae yna siawer o pwyllgorau yn Ysgol David Hughes, fel yr cyngor ysgol, cyngor eco, hawliau plant a bwyd a ffitrwydd. Mae yna llawer o clwbiau yn yr ysgol, fel badminton, rygbi, peldroed a gwyddoniaeth. Mae yna hefyd clwbiau Lego, coginio a tyga ech yn ein ysgol. Hefyd, mae'r chweched yn dod I eich siarad efo chi unwaith bob bora yn eich dosbarth cofrestru. Llynedd, ges I hyfforddi I fod yn llysgenhad cyfrifiadureg I helpu plant dysgu sydd wedi bod yn saff ar y we. Mae cynora yma yn pwysig oherwydd mae'n gadael y plant I cael eu thais wedi clywed a newid unrhyw beth maen nhw'n teimlo sydd anan, fel y blwyddyn cinio neu unrhyw clwbiau ddyl dylsa cael ei adio.